Saya di muka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirina amin. Salatu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya Imam al-Anbiya wal Mursalin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sabilal muhtadin, kita ulangi sedikit. Kitabus shalah ayat kitabus shalah. Ini kitab sembahyang. Ini kitab pada menyatakan sholat, artinya sembahyang. Bermula makna sholat pada lugat yaitu doa, dan pada maknanya pada syara aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslimi. Artinya beberapa perkataan dan beberapa perbuatan yang ditentukan, yang dimulai ia dengan takbir dan disudahi dengan salam. Demikianlah diwadahkan oleh syari' agama atau Rasulullah akan sembahyang. Penjelasannya, sembahyang itu ada dua makna. Pertama, makna secara bahasa, yang kedua makna secara syariat atau secara agama. Sembahyang secara makna bahasa maknanya adalah doa. Jadi orang berdoa itu secara bahasa adalah sembahyang. Kapanpun seseorang berdoa maka dia disebut sembahyang, namun secara bahasa. Kemudian sembahyang maknanya secara agama atau secara syariat ialah aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bit takbiri mukhtatamatun bitaslimi. Sembahyang ialah beberapa perkataan dan beberapa perbuatan yang telah ditentukan, yang dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam. Inilah makna sembahyang secara syariat, yaitu seperti yang kita selalu laksanakan. Sembahyang di dalamnya ada bacaan, ada perbuatan yang sudah ditentukan Allah. Diawali dengan takbir, ditutup dengan salam.
itulah sembahyang. Kalau tidak begitu bukan sembahyang namanya. Walaupun orang-orang yang berilmu tinggi mengatakan, aku sudah sembahyang. Kapan sembahyangnya? Takbir ke dada, salam ke dada. Oh, ternyata sembahyangnya cuman eleng. Eleng itu artinya ingat. Bertunduk kepala setumat, lalu ia ingat lawan Allah sesuai apa yang diajarkan oleh gurunya. Dia sudah mengatakan itu sembahyang. Ada enggak itu? Itu bukan sembahyang. Sekali lagi, itu bukan sembahyang. Itu namanya ingat kepada Allah. Ada orang yang kada sembahyang, kecenderungan ajarannya adalah kada sembahyang, tetapi dengan cara sembahyang itu direkam. Arti direkam itu diangkanya di dalam tubuhnya. Umpama ulun contohakan aja. Contohnya, umpama sembahyang kita ini kan ada angkanya. Subuh 2, zuhur 4, asar 4. Maghrib 3, asar 4, atau dengan bahasa lain 2, 4, 4, 3, 4. Gitu kalau angkanya tuh. Nah, lalu angka itu semuanya ada di tubuh kita. Semuanya ada di tubuh kita. Umpama mata kita berapa biji? 2. Kemudian direkamnya mata 2 mata itu adalah dengan sembahyang subuh. Kemudian zuhur 4, ada 4 lubang, lubang hidung dan lubang telinga, 4 lah, 4. Direkamnya itu adalah zuhur. Itu bukan sembahyang, itu namanya merakam. Arti merakam itu mempasakkan angkanya sembahyang di dalam tubuh kita. Itu bukan sembahyang. Sekali lagi, itu bukan sembahyang. Sembahyang adalah diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Takbirnya ke dada, salamnya ke dada, itu bukan sembahyang. Ada lagi kajian yang lebih tinggi, orang yang mengatakan buat apa sembahyang. Sembahyang itu orang yang bersyariat. Kami ini kada membutuhkan syariat lagi. Kami ini sudah sampai. Karena syariat itu hanya kulit. Sedangkan hakikat atau ma'rifat itu adalah isinya. Kulit kada terpakai, yang terpakai itu adalah isi. Sekilas ucapannya itu benar, tapi sebenarnya salah. Ulun bertakun, adakah isi tanpa kulit? Tidak mau kalau lah, tidak mau. Mesti setiap isi itu ada kulitnya. Namun setiap kulit belum tentu ada isinya. Iyalah, nyiur itu maulah isinya ada, ketohongnya kada ada, kada mau. Tapi nyiur bisa aja ketohongnya ada, isinya kada ada. Gumpa. Artinya apa? Orang apabila ada isi itu kada mau, kada ada bakulit. Kalau kada ada bakulit, kada ada, aneh. Nah, orang bakulit bisa aja kada berisi. Lalu kisahnya, ini kisahnya orang mengaji ketinggian ilmu ma'rifat. Lalu pada akhirnya kada sembahyang. Benarkah? Kada benar. Kada benar. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, setinggi apapun seseorang wali, ini wali, apalagi kita bukan wali. Setinggi apapun ilmu wali, ketinggian pangkat wali seseorang, la yaskutu anhul faraidu, tidak akan pernah gugur keparduan bagi dia. Dia tetap sembahyang, dia tetap puasa, dia tetap melakukan syariat-syariat yang lain. Orang yang kada bersyariat itu gila. Paham pianda? Orang kada bersyariat itu gila. Arti gila itu kada bakal. Syariat itu akan berlaku kalau akal ada. Akal ada lalu berlaku syariat. Kita ini karena akal aja. Karena kada wajib sembahyang, kenapa? Karena kada bakal. Orang gila,
Orang gila kada sembahyang, kada wajib, kenapa? Ya karena kada bakal. Hukum itu akan berlaku kalau kita akal masih ada. Berarti kalau orang tamat sembahyang, kada sembahyang, silahkan gila ngarannya, hilang akal. Nah, lalu ia membahas sembahyang itu kan mengingat Allah. Kami ini sebelum mengingat Allah sudah ingat Allah. Apalagi sembahyang itu gunanya, karena kami sudah ingat aja lawan Allah. Tanpa sembahyang pun kami ingat lawan Allah. Makanya mereka selalu membahasakan, aku sebelum sembahyang sudah sembahyang. Sebelum sembahyang sudah sembahyang. Dengan maksudnya, aku sebelum sembahyang sudah ingat lawan Allah. Jadi buat apa lagi sembahyang? Karena sembahyang itu mengingat Allah. Salah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kada pernah sedetik pun lupa lawan Allah, sekalipun dalam keadaan guring. Jangankan Rasulullah, para nabinya Allah, para aulia, para rasulnya Allah, mereka itu punya qulubuhum a'yunuhum tanam wa qulubuhum la tanamu. Mata mereka boleh tidur, namun hati mereka tidak akan pernah tidur. Itu orang Nabi, jangankan Rasulullah. Mata mereka boleh tidur, tapi hati tidak pernah tidur. Apalagi Rasulullah, imamul anbiya wal mursalin, imamnya para nabi, imamnya para rasul, sayyidul anbiya wal mursalin, pemimpinnya para nabi dan pemimpinnya para rasul. Sedangkan para nabi aja mata mereka bisa tidur, namun hati mereka tidak pernah lupa lawan Allah, apalah lagi Rasulullah. Rasulullah itu sedetik pun beliau tidak pernah lupa lawan Allah, sekalipun dilihat pernah lupa. Kenapa? Itu menggambarkan kemanusiaan. Ulun contohkan, Rasulullah itu pernah sembahyang zuhur 5 rakaat. Berarti salah kan? Salah. 5 rakaat sembahyang zuhur. Setelah tuntung sembahyang, Nabi ditanya, ya Rasulullah, atansa, pian lupa kah? Kan seakan-akan lupa kada? Lupa dengan jumlah rakaat, tapi bukan berarti lupa dengan Allah. Paham biarlah. Lupa dengan jumlah rakaat, bukan lupa dengan Allah. Nabi menjawab, hati para nabi itu tidak pernah lalai. Hati para nabi itu tidak pernah sedetik pun tidak pernah lupa lawan Allah. Terus orang keasikan itu bisa saja kada ingat kacamata ada di mata seorang, mana kacamata kucuk. Oh mapian itu di pian pakai kacamata, nah kada merasa sama kutu. Nah iya mau kalau kada sadar kita rancak itu keasikan sehingga kada tahu, kada sadar lagi ini Rasulullah itu keasikan, lalu sidin kada sadar lagi, kada ingat lagi berapa jumlah rakaat sembahyang. Karena bagi Rasul itu nang paling nyaman di dunia ini adalah sembahyang. Rasulullah bersabda, hubbiba ilayya min dunyakum salasun. Aku, kata Nabi, disenangkan oleh Allah di dunia kalian itu cuma 3. Nang lainnya aku kada senang. Aku nang lainnya kada senang. Rumah mewah Nabi kada senang. Yang disenangkan kepadaku, kata Nabi, di dunia ini dari duniamu itu 3. Yang pertama atibu. Nabi ketujuh baharum-harum. Makanya kita kalau hendak mengikuti Rasulullah, jangan lepas harum-haruman dalam tubuh kita ini. Bini-bini kah, apalagi belaki, jangan kada harum. Nabi itu senang harum-haruman. Nah sekalipun kita memilih, kalau bini-bini janganlah harum-haruman. Bisa-bisalah memilih, apa nang baguslah, apalagi di rumah. Dengan tujuan
meniru Rasulullah berharum-haruman, jangan mengagaki orang. Kalau bini-bini berminyak harum lewat dengan laki-laki lain, lalu laki-laki lain terfitnah dengan harumnya perempuan itu, maka perempuan itu bagaikan berzina. Itu namanya membikin harum-haruman, membikin laki-laki terpesona. Jangan. Niatnya itu karena Rasulullah ketujuh harum-haruman, malaikat itu ketujuh harum-haruman. Yang kedua kata Rasulullah, aku dunia kalian itu yang aku suka adalah an-nisa, bini-bini. Wah, Nabi ini playboy kata orang sekarang ada. Nabi bukan laki-laki yang suka mempermainkan perempuan, tidak. Justru Nabi lah manusia yang sangat menghargai perempuan. Justru Nabi lah yang mengajarkan kepada laki-laki agar menghormati, menghargai, menyayangi perempuan. Kenapa? Ada rahasia Allah di balik itu. Kenapa? Begini, ulun contohakan aja. Pian diberi laki, hari ini diberi duit 1 juta. Biasanya memberi 100.000, 200.000. Hari ini 1 juta. Esok diberi lagi 1 juta, tambah plus baju. Esok diberi lagi 1 juta plus cincin. Esok diberi lagi duit 1 juta plus giwang. Esok diberi lagi 1 juta plus kalung, dan seterusnya. Kira-kira pian tambah sayang lah. Kira-kira tambah sayang lah. Tambah sayang. Kenapa tambah sayang? Kenapa jadi tambah sayang? Apa karena pemberian itu? Boleh jadi. Artinya gini, karena kita merasa nikmat diberi Allah lawan kita berupa kasih sayang lagi, berupa pemberian lagi, sehingga kita merasakan kenikmatan, kebahagiaan. Semakin diberi, semakin dekat lawan laki, semakin nikmat. Kenapa? Karena semakin nikmat, karena semakin lezat. Akhirnya apa? Semakin bersyukur kepada Allah, semakin bersyukur lawan Allah, semakin bersyukur lawan Allah. Itu contoh di dunia aja. Ulun gambarkan bini-bini itu apa yang dikatakan oleh para ulama. Ad-dunya mata wa khairu mata'uha al-mar'atus sholihah. Itu kata Rasulullah. Dunia ini adalah harta benda dan sebagainya, atau boleh dikatakan perhiasan dan kenikmatan. Tapi ternyata harta benda, perhiasan dunia, bahkan kenikmatan dunia yang lebih daripada yang ada itu adalah istri yang solehah. Nah, ketika seorang suami mendapatkan istri yang bisa memberikan kebahagiaan dan kenikmatan, maka dia semakin ingat lawan Allah. Karena dia punya ilmu. Nah, semakin tambah, semakin ma'rifat kepada Allah. Semakin tambah, semakin ma'rifat kepada Allah. Inilah nang kepada Rasulullah. Rasulullah itu semakin punya istri, semakin sempurna. Semakin punya istri, semakin sempurna. Semakin punya istri, semakin sempurna. Bukan karena nafsu seksual. Ada. Nah, yang ketiga hubungan kita. Waju'ilat qurratu aini fis shalah. Kata Nabi, dijadikan kenyamanan hatiku, kenyamanan pandanganku itu sembahyang. Jadi Nabi itu yang paling nikmat dalam dunia itu adalah sembahyang. Nikmat. Apa Nabi pernah lupa kepada Allah? Kada pernah. Sedetik pun Nabi kada pernah lupa kepada Allah, tapi sidin sembahyang lah.
Wali mana nang dicontoh orang kada wali nang kada sembahyang kada ada. Datu sanggul sembahyang. Orang yang mengatakan ilmu apa bahasanya kitab berincong enggak? Kitab berincong balahan dikencong antara Datu Sanggul lawan Datu Kalambayan, isinya adalah kesempurnaan syariat dan atau hak syariat dan hakikat. Adalah mengajarkan kitab berincong supaya kada sembahyang, kada ada. Kada ada. Kada ada ajaran nang manapun yang ajaran itu hak, ajaran itu benar nang mengajarkan lalu kada sembahyang. Ini hati-hati. Kenapa? Karena terindikasi kada jauh dari wilayah kita, di sekeliling kita sudah ada ajaran nang kini. Ulun kada hendak nyambat. Ini sudah ada. Hati-hati. Seakan-akan dia sudah memegang kunci surga. Artinya malah dia sudah kada usah digaduhi, aku kada sembahyang, pian aja kan ulun bawa kena ke surga. Kena si anu nang membahas kada usah, pian mae jaminan ulun sudah masuk surga. Hati-hati ajaran nang gini. Lah ajaran kini ada. Di mana ini ada? Pokoknya apabila ajaran itu sehebat apapun gurunya, kalau mengajarkan kada sembahyang, kada usah umpat. Contoh hebatnya nang kayak apa? Ulun kisah dulu kehebatan gurunya umpama aja. Pian pasti itu pengaruh. Umpama guru ini mengajarkan kada sembahyang, tapi ternyata ikam hendak korma zabib lah. Di Makkah itu kan korma nang Yaman, mana nang hobi ngarannya zabib. Zabib itu korma mangkal nyaman banget. Kalau bujur-bujur asli mangkal itu nyaman banget. Dijerok apa? Hendakkah ngajar? Nanya kormanya begetah masih. Hendak durian Tanjung lah. Nah ya, ambil durian. Hendak naharat lagi lah, durian Bangkok. Paling harat kalau lah rasanya ulun seumur hidup suah sekali aja makan durian Bangkok nih. Waktu di Jakarta aja juga disurumi orang. Omah culun kayak ini kah durian Bangkok. Kondalnya alahan pada pambara bayi liwar kandal banget. Nah keluar durian Bangkok, pian pasti terpengaruh. Belum cukup itu karamatnya, mulai di rumah pian datang ke rumah guru ini disambat. Ikam tadi di rumah membawa duit sekian, ketahuan si dinjir membawa duit sekian. Ikam tadi di jalan hendak teranjah ke kanakan, nah iya pulang ketahuan pulang, maka wujud. Nah tadi ikam tadi di masjid kapar anak tagi pak ayam wujur pulang. Oh my Allah. Nah sekarang lamun ini mempelajari pian ilmu, lalu ilmunya itu hujung-hujungnya kada sembahyang, mungkin pian terpengaruh. Mungkin pian terpengaruh. Terpengaruhnya apa? Terpengaruhnya karena melihat kesaktian guru, bukan kebenaran ilmu. Ulun kisah pribadi ulun, biar ulun mengisah diri ulun supaya pengalaman aja. Bukan masalah kesaktian. Ini bukan masalah kesaktian. Ulun dilajari guru. Hati-hati kenalah ujian sidin meringankan syariat, hati-hati jangan sampai. Nggih. Apa yo? Kada kelebihan, kada apa. Hanya kenikmatan. Hanya kenyamanan. Kenikmatan dan keasyikan. Ulun contohakan piana.
pian asyik melihat TV Indosiar. Maka pas nang kana ampun seorang nenek kisahnya asyik melihat. Lalu disuruh koler kada. Suruh koler. Kenapa? Karena keasikan. Nang disuruh itu juga sudah hasil juga. Maksud ulun pernah mengalami betapa asyik dan lezatnya zikrullah. Betapa asyik dan lezatnya mengingat Allah Ta'ala itu, tapi mengingat Allah Ta'ala itu bi ghairi sautin wala labzin. Suaranya tidak ada, lafaznya tidak ada, tapi hanya dengan diam menikmati senyum-senyum sendiri. Aneh kan? Aneh. Itu bukan ilmu salah. Cuma saking asyiknya, saking lezatnya. Karena asyik dan lezat itu letaknya di perasaan. Sampai waktu zuhur boleh sembahyang, asyik lagi nah, asyik. Orang nggak tahu, orang di rumah nggak tahu, pada asyik dia, asyik, wah asyiknya, raminya, asyik. Akhirnya apa? Akhirnya, dah kalau ini kita sembahyang. Nah, kalau salah, ini bisa kada sembahyang. Kenapa? Karena sudah asyik ingat lawan Allah, buat apa lagi sembahyang? Kenapa? Sembahyang itu kan mengingat Allah. Aku sudah asyik mengingat Allah, jangan diganggu lagi. Tapi ketika ulun meneruskan itu, berarti ulun melanggar syariat Allah. Paham biarlah. Berarti ulun melanggar syariat Allah, suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka apabila dilanggarnya berarti ilmunya salah. Sekalipun dia asyik dengan Allah. Beda kalau gila. Contoh, orang majzub. Orang majzub itu kada gila, tapi kayak anak akal, kesempurnaan akal normal itu dicabut. Kada seperti normalnya, karena mereka keasyikan ingat lawan Allah sampai lupa celaan orang, lupa ini, lupa dan ini, lupa asyiknya cuma Allah. Itu kada apa-apa. Itulah yang terjadi lawan orang-orang wali majzub. Kayak Hanor di rantau, nang gaya di Hambuku Wali Amod, nang gaya banyak masih. Sekarang pun ada nang masih nang gaya itu, nang disebut dengan wali majzub. Itu kada apa? Karena aklul basyariyah, kenormalan akal kemanusiaannya itu dicabut oleh Allah, namun mereka hatinya, roh mereka, jiwa mereka asyik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa ulun nahapi nang kene? Karena kali lagi di daerah kita, bukan daerah kita, di mana-mana itu ada ajaran sesat nang ujung-ujungnya kayak ini. Kayaknya gila lawan gurunya. Dalam pengertian gila lawan gurunya tuh kene, bini menagur. Ujian bini sembahyang kada mau. Bini yang ngaji juga. Kada mau, kada sembahyang, mana aja ajaran kada sembahyang tuh kada benar. Ujar nang laki, bila ikam menagur aku nang kayak ini, aku dalasan, karena ujar guru dalasan ikam lapas bini ikam kalau menggugat ilmu ini. Ini kada sedikit ibu-ibu nang datang ke rumah mengeluh laki nang kayak ini. Ngajinya jam 3, ada orang sana, orang sini, banyak nang kesit. Habis ulun guru hakun berpisah jejuna daripada laki nang gaya ini, kada normal hidup.
Mana Pak? Lebih bagus pian. Kalau pacangan laki tamat sembahyang, bersyariat kada, berjumat kada, berpuasa kada, lebih bagus hidup sendiri daripada menjalani rumah tangga hati kada nyaman. Lebih bagus sendiri. Jadi kayak itu aja kalimatnya. Setinggi apapun ilmu seseorang, jangankan nang kada wali, yang wali setinggi apapun walinya, tidak akan pernah kewajiban sembahyang itu gugur. Sembahyang, tapi sidin jar kada terlihat sembahyang. Sidin sembahyang. Mbah, kita selama sidin, cuma kita hati-hati juga lah. Selama sidin kada pernah menyuruh bini kada sembahyang, nyuruh anak kada sembahyang, tapi ketika sidin kada terlihat sembahyang, pian jangan menuduh orang kada sembahyang juga. Mang orang harus lapor lawan pian sembahyang. Mang orang harus memperlihatkan kepada orang lain sembahyang. Kenapa? Ulun pun bertamu juga orang nangge ini. Dilihat manusia kada sembahyang padahal sembahyang, tapi sembahyangnya kada dikelihatan orang. Dulu mohon maaf belum kisah dulu. Zaman Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, ada seseorang yang bernama Qadibul Alban. Oleh orang kampung tuan guru zaman itu alim terkena kada sembahyang, duduk di gardu. Kena konyok-konyok apa ada sembahyang ada. Tapi kada apa-apa cuma ganggu orang kada, menyuruh orang. Orangnya normal aja. Lawan orang menghina kada, menyepilikan syariat kada, malah menyuruh orang baik-baik. Jangan kada sembahyang lah, tapi situ kada lihat sembahyang. Datanglah beberapa orang ulama ke rumah Syekh Abdul Qadir Jailani. Guru, menurut pian Qadibul Alban itu kiapa? Oh, jar Syekh Abdul Qadir itu wali Allah Ta'ala. Setahu kami guru Aisyidin kada sembahyang, buhan ikam kada melihat. Oh, jar Syekh Abdul Qadir, ikam tahulah bila ikam hendak melihat, nah kupadakan. Qadibul Alban itu bila inya asar, inya jadi imam. Cakanya kita di sinilah anggap jadi imam di Bogor. Tahu lah pian di kampung. Bogor itu di mana? Daerah Jakarta kalau oleh. Anggap Jawa Barat kampungnya daerah situlah. Sembahyang maghrib di mana? Tuh di Sulawesi-nya jadi imam masjid anu. Tahu lah pian. Kata. Tapi sidin ada-ada aja terus. Iya, akal kita kada sampai ilmu. Akal kita kada sampai ilmu. Ngalih pian ilmu wali itu ngalih. Biarnya na berduduk kelihatan apabila jadi sembahyang. Oh jangan gitu pian. Orang wali tahu ilmunya, rumusnya tahu apanya itu dan bisa. Kayak ulun malah ini umpama aja, dan ini pernah terjadi orang-orang wali. Seharian ulun duduk di sini, pasti orang padahkan gak ada sembahyang, ya kan? Ya ada. Tapi ketika orang tahu kan lebih ada sini gambar ada itu sembahyang aja, benar itu. Udah pasti memesani ulun, udah ya berkisah dah. Biar aja orang mau apa kan jadi masalah. Ini, inya Isa sembahyang imam di anak. Berarti sembahyang lah, sembahyang. Cuman mata masyarakat umum kada melihat sidin kada sembahyang, padahal sidin sembahyang. Nah ini kita hati-hati lamun gini. Lamun orang itu nyata kada sembahyang malah berucap apa-apa bukan ikam ni sembahyang, kulit wara, karungkung wara, karungkung ayam tuh dibuang, nangaran kulit. Nah apa aja seharat-harat kulit, biar durian bangkok kah kulitnya dibuang, kada ada manfaatnya. Namun ini kadang-kadang diummati biar. Itu namanya meremehkan syariat,
Man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaka. Orang nang bahakikat tapi kada basyariat kafir zindik. Orang nang batasawuf tapi kada berfikih sama pada kafir zindik. Hati-hati, karena bini-bini wah ini ada juga nang banyak juga nang empat ada juga. Gurunya ada juga bini-bini di barabai. Gurunya bini-bini jajar. Bini-bini aja. Hati-hati lah, hati-hati. Apalagi bini-bini banyak banget nih. Hati-hati juga lalakian. Karena nang banyak nih bini-bini kisah berasuk. Ada orangnya datang kayak Pak Guru jar, bajulun jangan. Napa garang kisahnya kedatangan Datu Sanggol, kedatangan ini macam-macam. Pandirnya guru ubah pangjar. Ulun udah bingung lagi itu. Pian bisa percaya kena. Padahal karampotinya warak. Julunnya ada, ini ujung-ujungnya dua macam aja. Bilang adanya bahasa orang ini UUD, ujung-ujungnya duit. Mau karena bibinian nih lain jul ujung-ujungnya nih. Paling-paling anak buah ya aja. Bajulan jadi perhatian bener ya. Nah ya banget sakutujar. Hati-hati biar. Karena ulun sudah ranjak mudamuan orang datang, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, kisahnya Syekh Abdul Qadir Jailani, bahasa Arab pandir, ulun lawani, kalaupun ngedai bisa juga. Orangnya nggak bisa ngaji kan? Orangnya nggak bisa ngaji, tapi harap bahasa Arab. Ulun bisa. Pandi rancak ada sekali, kena datang pulang, masuk pulang, wah marah geragap ulun mencium-cium kisahnya Syekh Abdul Qadir nih. Ayo aja ulun nih, harus wah diragap Syekh Abdul Qadir nih. Ulun cuma satu, ulun mencari ujungnya. Ujungnya nang apa? Ini duit kan namanya mau ujungnya bohutang guru lah aja. Nah mau gini itu. Ujung-ujungnya itu kena mau. Ulun coba terus. Ulun ikuti dulu permainannya. Dah apa ulun ikuti. Pandirnya ini. Kada pernah kada bagus pandirnya. Nasihat, pujian lawan ulun dan sebagainya. Ada jalan pasti ada ujungnya nih. Ya ada. Setiap sesuatu kan ada ujungnya. Ujungnya ada. Akhirnya Pak ketahuan deh ujungnya Pak. Ambilakan piring jar. Wah itu, ambilakan piring. Ujungnya apa? Nah, bagus. Kada inta duit kada juga. Cuma masalah dunia. Guru di pondok nih guru ada intan. Oh iya kah Jul? Bahasa Arab. Ada intan. Gondalnya nang menggembarakan gondalnya kene lah. Biar pondok bahasa kita bagus lah. Ya pondok bagus lah. Oh iya kah Jul? Menunjuk titiknya tuh di sini nah titiknya anunya sekian apa. Nggih Julun, terima kasih banyak Jul. Itulah ujungnya. Paham maksudnya? Ujungnya itu. Kalau asli Syekh Abdul Qadir kadang membicarakan itu. Paham ya lah. Kalau asli Syekh Abdul Qadir kadang membicarakan patakan mau intan, berlian, emas, tidak membicarakan itu. Kenapa? Ujungnya kisahnya intan. Mungkin kita percaya banget. Di mana tidak tujarnya man gay kapi tabuk dustai warang. Arab yang timbul oyonya apanya. Nah hati-hati maksud ulun, hati-hati bini-bini bila bertemuan nang orang kerasukan ini jangan tapi percaya. Nang kisah nang masuk tuh datuk nang apakah kalian besar. Jangan percaya deh. Kalau wujuran dia nah ya.
B kalimatnya aja kalau bujuran, nyata kada bujur kalau bujuran lah kalau ya kalau bujuran jar nah itu nang pian maulah kita ini udah inilah itu. Ada lagi seseorang datang orang jauh nah culun datu mana bolang nenek mailangi nenek Arabian sakalinya pandir lawan ulun bahasa Jawa halus paham pian lah. Orang Jawa itu kan kada semua orang Jawa bisa bahasa Jawa halus. Oma menyambut ulun aja ndok itu kan bahasa Jawa halus. Siapa pian? Kisahnya Sunan Bonang. Paham ya nah. Dah ulun ikuti jalan permainannya. Kada apa-apanya harus diikuti juga, jangan langsung ditangkal-tangkal dulu. Ikuti dulu permainannya nanti apa. Oke. Ujung-ujungnya pian lah duit. Pian guru bahasa kita lamun pondok handak siap membantu tapi sediakan duit sekian. Nah, duit juga. Bujurlah Sunan Bonang dustainya. Pian gitu aja kadang-kadang kadang-kadang. Nah maksud ulun adalah kayaknya pian bila mulai percaya kena dimpannya si hati dipadai ujung-ujungnya menyuruh nain moneh nyaman ikam ngadu sembahyang lagi ada apa ikam ini ilmunya sudah ada. Nah ya Allah dah karena ambian lah jangan kayak apapun tinggi ilmunya kalau sudah menyuruh kada sembahyang meremehkan sembahyang tinggalkan sehebat apapun guru itu sehebat apapun guru habis. Jadi ada sembahyang menurut agama, sembahyang menurut syariat adalah beberapa ucapan, beberapa perbuatan yang ditentukan, yang diawali dengan takbir, ditutup dengan salam. Oleh karena demikian, orang sujud syukur itu bukan sembahyang. Paham? Sujud tilawah itu bukan sembahyang. Kenapa? Kada awal takbir, kada diakhiri dengan salam. Maka tiada i'tirad yang demikian itu dengan sembahyang orang yang keluar dengan kata-kata orang yang kelu dan kulur, orang nang kulur dengan kata bicara perbuatan. Ini kada jadi masalah. Si anu tu pangjar kadang-kadang aran bacaannya nyata aja, kadang-kadang aran bacaannya orang bisu. Orang bisu sembahyang lah. Suaranya adalah. Maka sembahyang itu harus ada bacaan nih. Bukan harus ada suara, ini bacaan. Cuma kada keluar suaranya orang bisu, tapi inya mengerti dengan bacaannya sendiri. Itu maksudnya. Sama aja orang kolor-kolor. Pandir kolor-kolor udah kada jelas kalau tuh. Kada jelas. Ada bapak menurut kita kada jelas. Kita itu kolor-kolor kalau tuh. Mendinijar kada bujur Fatihah menurut kita. Paham ya lah. Menurut inya pas sudah. Cuma inya kulur-kulur. Ya kita tuh kulur-kulur kepada ambil duk, ya pada minta bilangan sindok tuh pada, tapi kau karena kulur-kulur dilihat kada ada suaranya, kada jelas. Ini kada jadi masalah. Tetap ngarannya ada bacaan. Sembahyang harus ada bacaan, harus ada rokok i'tidalnya. Dan yang lainnya yang disebut dengan perbuatan.
keluar dengan kata-kata beberapa perbuatan yang ditentukan, sujud tilawah. Sujud tilawah dan sujud syukur, maka tiada keduanya dinamai sembahyang. Nah, sujud tilawah itu kada perlu takbir, kada perlu salam. Sujud syukur itu kada perlu takbir, kada perlu salam. Karena dia bukan sembahyang, dia cuma sujud. Sujud tanda syukur, sujud karena membaca surah sajadah, bukan sembahyang. Tapi dia dihukumkan seperti orang sembahyang dalam hal lain, disyaratkan suci, disyaratkan menghadap kiblat, itu dalam hal itu. Tapi sebenarnya sujud syukur itu bukan sembahyang. Habis. Kemudian bermula yang dipardukan daripada sembahyang di dalam tiap hari ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Enggak situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Ada di sebelah kanan. Bila kulir bepandir silahkan kertas saja. Ada pertanyaan di luar pelajaran. Apa yang dimaksud dikatakan kaum Zauk? Oh, Zauk. Yang ada di Kabupaten Namunteh. Oh, berarti tahu nih. Dan di hulu Sungai Tengah di waktu mahasiswa KKN menemui salah satu warga membuat kerajinan dari ijuk, membuat tali. Waktu menemui mereka, mahasiswa itu mengucap salam, ternyata salamnya tidak disahuti. Bagaimana solusinya? Setiap pertanyaan dijawab ketus atau kasar. 3 mungkin pertanyaan, 2 pertanyaan, 1 peminta penjelasan. Pertama, bagaimana masalah zauk? Zauk itu bahasa Arab, bahasa kita rasa. Sekali lagi, zauk itu bahasa Arab, bahasa kitanya rasa. Lalu zauk ini identik, paham juga bahasanya adalah ulun manuakan. Biasanya zauk ini di daerah kita dihubungkan dengan orang berzikir. Orang berzikir lalu sampai zauk, sampai zikirnya itu kerasa. Saking asik rasanya dianggap mereka. Lalu terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Apakah ini benar? Ini salah. Dulu. 1 contoh. Ulun kada nyebut kelompok sini karena ulun kada tahu persis ajaran ini, cuma ini hanya ajarannya aja. Orang umpama berzikir, ini biasanya zauk di mana ulun kada tahu. Berzikir, laki-laki bini-bini, lampu menyala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akhirnya mereka katakan zauk, rasa asik, saking asiknya ini kada merasa lagi, rame tumbur, lalu lampu dimatiin, semakin asik zikirnya la ilaha illallah, bergerak bertampuh laki-laki bini-bini, ujungnya terjadi hal yang kada-kada. Ini benarkah? Salah. Kalau zauk nangge ini salah. Tapi kalau zauk dalam pengertian rasa dan kita harus merasakan kelezatan zikir, atau zikir kita itu harus sampai ke zauk, sembahyang kita itu harus sampai ke zauk, itu yang benar. Kita sembahyang mengingat Allah, kita berzikir la ilaha illallah tidak akan sempurna kecuali kita sudah sampai zauk, sampai bujur-bujur merasakan kenikmatan, kelezatan dalam zikir itu.
kenikmatan dan kelezatan di dalam beribadah itu. Ini nang disuruh. Nang kayak apa? Kita sembahyang tuh bujur-bujur zaoh. Dalam pengertian kita merasakan lezat, kita merasakan rami. Nang kayak apa sembahyang? Orang kada akan rami, kada akan merasa lezat kalau sembahyang kada pakai rasa. Ulun coba, ini nang hibat biasanya pian ambil contoh, kada usah mahina orang penyanyi kah. Orang penyanyi itu bila lagu sedihnya nangis kadanya. Nangis kada. Padahal bujuran lah. Bujuran lah panang di lagunya itu kada. Lagu bener Cuma ini saking meresapi, saking merasakan itu seakan-akan terjadi lawan dirinya, lalu nangis, lalu asyik. Ini yang harus kita sembahyang rasakan. Nang kayak apa orang menyanyi apa? Benyanyi awal lagu sakit hati. Jadi harus kada pernah ada sakit hati. Tuh, nangis kenapa? Terbawa oleh perasaan. Itu ngarannya zauq. Sampai benyanyi sampai dengan perasaan. Tapi karena ini kesedihan jangan cuma kita ambil pelajarannya. Nang kayak apa orang penyanyi itu bisa menangis saking dia menghayati dan merasakan, mestinya kita kayak itu juga sembahyang, berzikir, beribadah, merasakan, menghayati supaya merasakan asyik dan lezatnya ibadah itu. Contoh, ulun coba nyinggung nang pengalaman, nang ada pengalaman, mudahan pengalaman. Hanya mudahan suatu saat terjadi. Kenapa? Ada dua hal pokok mungkin menurut kebanyakan orang termasuk nurul. Mun orang itu kada tersentuh, kada menangis, harus mempertanyakan hatinya. Satu, ketika kita pertama kali atau setiap kali melihat Baitullah, adalah perasaan kita menangis. Adalah. Nang saya melihat adalah nangislah. Nangis. Ya kalau lah nangis. Itu karena apa? Kada tahu pian. Kenapa pian nangis kada tahu? Nang maksud ulun itu adalah rasa. Perasaan apa pian aja nang tahu. Kan gitu. Karena terbawa rasa. Boleh jadinya menangis karena kesyukuran, alhamdulillah. Lezatlah saat itu. Lezat. Kenapa? Karena membawa rasa. Bagi orang yang biasa-biasa aja, biasa kada lezat kada. Amin. Biasa aja pokoknya. Ini satu. Maka ketika orang belum merasakan kenikmatan dan kelezatan dalam merasa itu, perlu kita introspeksi atau perlu kita evaluasi, perlu kita iti ada apa dengan hatiku. Ada apa dengan hatiku? Kok hatiku ini sekeras batu? Lah, nah, yang kedua, kira-kira sakuleh, tapi tahu amleh, tapi rata-rata. Kalau orang punya rasa, yang kedua adalah di Raudhah saat ziarah ke makam Rasulullah. Nangislah. Nangis. Sekarang ulun bawa baperan itu, perasaan itu dibawa ke sini bang, kawalah. Kawalah. Perasaan itu dibawa ke sini. Biar makam Rasulullah itu di sana biar cuma perasaannya itu dibawa ke rumah kita. Kawalah. Tergantung kita. Paham ya? Nah, sekarang pian waktu ziarah itu napa nang dibaca? Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habiballah, Assalamualaikum ya Anbiya Allah, salamnya kalau lah salam.
sekarang pian di kamar, hanya sekedar memberi salam lawan Rasulullah, awak di sini, tapi rasa sama lawan saat itu, apa bedanya? Sama. Kalau di sana senang hati, berarti di sini senang. Kalau di sana mungkin bisa menangis, di sini bisa menangis. Di saat itulah kelezatan akan didapat. Tapi kalau sampai dengan rasa, kayak itulah harusnya. Sebelum kita sampai dengan rasa, bukan ngalih-ngalih. Bini-bini ini ahli rasa. Iyalah ahli rasa. Iyalah ahli rasa. Belum tahu dulu. Bujurlah bini-bini ahli rasa. Aku ya kada biar. Ahli rasa lah. Bujurlah. Bini-bini ahli rasa. Kenapa? Jolet saya dijar. Man merasa kalau ahli rasa kada kawa manggangan pian merasailah. Merasailah. Rasai. Maulah untuk bang adunannya dirasailah. Dirasai. Pundut bang santannya dirasailah. Dirasai. Maulah wadai bang adunannya dirasai. Bini-bini ahli rasa. Paham maksud Allah? Nah sekarang rasa itu dibawa dalam keinginan, dalam ibadah supaya apa? Supaya ada kelezatan. Bila kayak ini ngarannya kita bersembahyang, beribadah sampai zaok ngarannya ini nang dicari. Paham lebihan lah? Ini nang dicari. Atau nang kedua, mereka diberi salam kada menyahoti kayak apa sikap kata kuringi biar kada perlu sarik. Kenapa? Ketika kita memberi salam lawan orang, lalu orang kada menjawab salam kita biar kada apa-apa juga. Kenapa? Karena salam kita dijawab oleh malaikat. Malaikat itu lebih baik dari dia. Nah, berikut mereka kasar-kasar, yang penting kita jangan, biarnya kasar, yang penting kita jangan. Nah kasar itulah yang menunjukkan bahwa mereka tidak benar di dalam akhlak. Sedangkan Islam mengajarkan kita adalah bukan hanya iman, bukan hanya Islam, tetapi agama mengajarkan akhlak. Akhlak inilah yang bernilai di sisi Allah dan di sisi manusia. Jelas sekolah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.